Baba ndi mukutereza compound yaitwe. Asunda amadu.
It's a long-term project in phase in the soccer, they are breeding a man. Amai sundawe kuona. Omulangira papa tuchuka lugendo nene okwaniriza abaana ze Fedmenta Bosset so nawe bali okwida bali okwida okunirira abageni mwana tusibi okubabona era bananga musuko omulangira atuse tumanyirize bibenda suka nga ate mukala bana imabato bana wemerere mwesemo yeziki na kitira na ngoza ndiye alinayo. I don't want to say that. From school fun. Those are the corner. Ndio kuanza chama wa Buga Sanini zero wale kuiga. Bachamazo mzungu na mwana wewe alikuwa kunatoka kaso. Banange ndio kuanza mwana bamengo kufa mchachi ya new life wewe walikuwa tumweje. Wazele befre mwana. Abaisa okusukulisha bulungi. Balendezemu omulangira oyo ali kujja kuvuga mu bulaana abaana baimwe baba balangira abaana Nadiope abaana nga bamukisa balangira kusuka balangira balangira ngali kugamu kwa abaana nga bamukisa bano azigemi nawo baba sinakoma okubona nga bali wa abanesiba omukobi ente omwana ali omudamu zote endala eri kuluma akaba ati all rise
Thank you so much, Busoga. Tuli bankabino yenga twesimye ino olwaine mpono Busoga kibumba yetwa olwekirabira Busoga tebenkerenga ensenense. Okay, webale ino nalisabye tusabire irala aza abazaire abe Buwaidha omuli n'abaana wano okugomenkera enkolankulana Okolo Ivan jali leta mu kitundu kyaife era jalese abakulembeze ab'oku district Buyende yona kulwa abagenda Nelson chairperson wa Buwaidha mbasangalire amatikira ngendeza okujja obulungi. Webale ino isentebe w'ekyalo kino munange baba webale ino baba take us through the program. Nenda balisa ku program yaife briefly yes chairperson wo yamaze tujja kubawo nente and be there. Haya webale ino webale ino Scamazo, scamazo. Let them come. Okusima kwange erise bantu ngena kadomweza 2006 ngayambisa batabani baabo yasima yandeta mu lubiri abataka omuli wano bomumba nabwe nfaanana nti okulira yetwakyala nayo ate eyavaamu emboozi eyali enungi ino nga bona agiwulira emberi awo gana nsiime owekitiibwa Ivan idwe nabaire wano ku byasaako yaife n'atuusa okusaba nga nsaba sake yevwe mu kyokujeta bwete nakabira wabule efuuke ya Nadiope ayi wasiimye wagonolamu yakoba nti ebe Buyende webale ino kusiima era sake eno tubakubiriza mujingire nga tunakindi owekitiibwa baba ise bantu nasookera ala ku lukalala okuba musaako yaife eno twenda kusiima enkolagana eyo mungana ensiime owekitiibwa inginiya olw'enkolagana enungi emuli nayo n'emikwano daimwe mu byenkulankulana omwaseesa ensonga eno ey'eisomero mu kyalo kyaffe kya Buwaidha tuli basiimu ino era mwebalira irala baba omulangiragana nkutuukize era nkuloopere tiduuzi era yankoba ekigambo ekikoba nti alikolagana ne MTN batuzimbire ICT unit wane Buyende era twasiima eddakuba Buyende eyo waliwo engeri Buyende bweri kutabukamu nga yekulemberwa abaami abo ate nga ise bantu n'omutwe mu nsonga eyo tuli basiimu ino kubira ku mungalo abaami abo bananga bakitaba Buyende mbere mutya twenda kusiima kona yo omwembi kuba mungalo baba wengalo obeera otya olw'enkolagana enungi eyo mu mbeera ey'etyo kuno kusaba ba director mazima gene isomero lino lituli ku mwoyo era zeena kabiri ivuti lyeyongeire ino abantu bangi babuuza meeya eisomero eryo nibwogugolinga olibona tukola tutya abaana baife okubaamu aye we are still lacking owokusuza abaana omananga oti esomero liri kuyamba ku wano wonka nga tuli kwendera irala so tuli kusaba nti singa omukisa guliwo mututeerewo boarding section ife tuleeta abaana tweduze wano nimwe mwidde okuba nti mulekerezaawo mu mbeera ey'etyo aye nga abantu basanufu ino baba omulangira olwa projekiti eno era tusaba nti Katonda ikirize etuukirire ng'ebirooto bwe bikoba Katonda atuyambe. Baba director nenda kusaba oyikirize enkolagana y'amasomero gana gakwetoolwaire ebe waigulu
kuba ebisera bisinga bungi banaife bana amasomero ganagotolule isomero lino tubeere tutolanga ebibuuzo kamuli abandi bewola bwewole kaduzi bwonkobera nti mwene ekyuma ekikuba ebibuuzo wano nze mpa amagezi imwe amasomero agetolule wano mube nenkolagana n'abantu bano tusobole okubanga okusoma kwaife kusansaana bulungi wano mu Buyende tubenga tutubana kweraliikirako nakuwona. Owekitiibwa engineer awala ni project okutwaliza wala mungane mbasiime okukolagana obukalamu ne Reverend Father Mudola ekiti ekyo kya waigulu ino ayigana nkusabe oyemberere ku katono abantu bano abandi tubakusa nti bamaze ogalonchinga abandi galiwo mukube mungalo banange tuwe basiime webale kuba mwesuga Father abantu abandi bwasimaku wano nigabulawo ako batinze negololeire ettaka lyaimwe nerikoze eki neriremereirwa aye wekuna wairamu luyale tumwongere kwengalo paka bweyazuula amaadi webale butanswaza eri bakoja bangaabo Katonda yekaza tenda kwogera bigambo bingi kuswika wano aye omulangira gana era otuusa okusima kwange eri isa bantu olw'okuyikiriza n'atuyunga ate n'atuwa oluguudo luno olwa kolansi bano oluguudo lwatuweebwa oluguudo lujakolebwa era omulangira oluguudo n'olwo lwebeta Buwaidha road twayikirizaganya butini Buwaidha road olujokolebwa kilomita 24 edatuweebwa eda kolansi tuli basanufu ino baba ni waidi bwolaga baba oyo nga meya asiime ebigambo bino bituuse nti ndi musimu ino ku lwa community ya Buyende Town Council olwo oluguudo olwo webale ino webalire irala nayongera okusaba nga amaliriza nti amasomero gali kujja kutandika mu institution edo waigulu aye abaana baffe ba Buyende babale bakaali wala ino ku nsonga ya bursaries baba oyo atuwaire bursary amasomero gaife abaana baffe bagire basomera ku Kyabazinga bursaries ndi kusaba ni kulu noti de yongeremu era tusobole okuba nga tutolayo abaana Buyende bona muwasi Buyende Town Council tubenga tuseta kumpi n'embeera eyo abagenya ab'ekitiibwa betubeire tulinda sangayo boona abageniire mutundiza akamwenu olw'okwidde okutuna musangayo boona abageniire mutundiza akamwenu shedi ndubaabo bakatuka abagenya ab'ekitiibwa betubeire tulinda shedi ndubaabo bakatiibwa betubeire tulinda sangayo boona abageniire. Poemu kati babagana kuzaana omwana alina idembe eryokulya yasoma ate yazaana nako kale bano balina byona nze na TVD katubiwulire bebajo young and old who has their children we need it to play and to learn but all in our family Nulire ife abaana beetaaga okulya okuzannya n'okusoma naye byonna mu byonna babebi mutamuka mwinde mwinde mchame na nombo na mukolo mwingi babebi mwinde mje mchame wale uli omwa atuka atyame uli omwa atuka atame baba tusinyo kuwa bana madamu nenda bakile chini mukatondo kati stage yewe DJ simu unza babebi mulumye analiki na timu wefiti everybody come and see self-education kubanza mbera aya babebi let's go education is the key nobody can hide you are not the rule don't put it on your piece of it I'm forgetting I made you fool atumani kapeni bona bana banire atumani kapeni legera bala peti atumani kapeni katwe basebu polisi kani abasoma mpeka nyamba mbala mwisa amana number ejo babayireshi
kale bananga ba madam baife batekeireyo omugeni amakina nimo muri kubibabona nga besibye waire nti bakulukulu kona kwa lero twetulindirira mwebale kwirida era mwebale kwerekereza byona byona. Olunaku lwa leero tulikuwa tukutikira abaana ba top class nga tuyikiriza nti basobola okompitinga n'abalala in other schools kubanga tulina okuyikiriza nti basobola okusoma, okuwandiika n'okwogera oluzungu. Nebaza our directors kulwa support gye batuwa eri eisomero okuba nti litambula bulungi, n'ekirala nebaza abazaire bambi mwebale twenda, mwebale tuwa abaana, mwebale kutwesigisa abaana, era nongera okubasaba nti mutwongere tulwedde okola tutujja abadisappointinga. Top class eya 2023 twena abana 22 era tuyikiriza nti bona tukujja basigaza guno omwaka mu P1 kubanga P1 efe tutandika guno omwaka, n'abandi tubaliriza. The office is open eri abenda okuyingira P1 okuba ne P1. Bantu benkola nabo tida baiba mukisa kwakubera ku mayina gaibwe, baida bakubera mukusembayo naye byona netwalira okwebaza abazaire bambi mwerekereza mufubye ino okuba nti esente mudisasula batone ne batuba nti tubanda naye abafaayo okuba nti baida mu ofisi beyama basobola okutuukiza kyabogeire. Mwe bali kuba abantu balamu olunaku lwaleero tulwakwogera ino naye lwakwebaza nakubakola birungi byetulina. Mwebale kwida mutyambe mutende. Me, as the chief guest of today's function, I hereby commission the 22 learners. I hereby commission the 22 learners of New Life Preschool, Buwaidha 2023 to Primary 1 2024. Mama wa baba. Aya. Somanga no mama. Kayaga Morin. Meanwhile, the person of the cake should be ready. Because baba taile yokuchama. Ndala ibiri 0. Sigera bado mbele Arnold yatamire na wekitibwa mama of the cake. Edi tija n'abaana mu baawo. Basanga mutyameza akajja keki ba buli ali kumukolo kuna ino njiriago bana buli omu mwere batyama abana bawere basinga ate bana ngeretera ali kuseji wano then the other side wa baby pola bajaba kumugati bajaba kumugati pola baby tyama side bajaba kwegati yona oni giriwo bana basabike bona wala babo mulangira asimye wow awe bana ngaba nono kumulala kuwanga
Meanwhile, others should be prepared so that when they get over, we have a replacement. Wait to Kuruvo. Where are you? Banama Busoga Numa. Busoga Roma. You know, you want to Baba Busoga Sanga Fu. Busoga Roma. Busoga Namega Satu. Adewala, it's all about Yarima Fumba to Arimu. Otherwise, I'm grateful to be here. Thank you so much for inviting me, Prince Ivan. Abana aba graduating ze bana mwebale graduating abana fetwa somera tetwayambala ko nkofire naye munange mumino omukisa. That is great. Abakulembeze bonna abali wana Buyende basaamu ekitiibwa era njagala kubeebaza otwaniza n'okukola naffe. Chairman LC5 ne Mayor mwebale kukola naffe. Njagala bakakasa nti Buyende is now peaceful. Ne bakama bange bangambye chairman mwebaze bangambye nti tukulekeyo ne bagamba temundekaayo naye mwebaze chairman. Naye temugamba nti ate saagalayo njagalayo naye sitagala bandekeyo mukama w'omukisa. For a special meeting ng'oli kuidano era nvuze leero kunjo yampira okwenda okutegeerawo entuusa nga ndibuka nti nenda tyenda ndina okuidagano ono minisita ow'ebyesente yandiire mu olukwe yaida ku byasaapo nze yandeka embuga n'abeeyo paka ndala ey'eigulo ayo byetwateesiiza baba birungi yongera okumunyweza omukobe nti Golansi ali kuida wano anwere amuleete tujagemagana ni Emmanuel Road Fund tujagemagana ni Central Government kuba ni contractor na mugubisa kwaba kweli ku State House era nenda kutegeeza nti ezira ajja kukola kantu kona kasita DPC ba councillors n'abataka bawanonga basazeewo. I am proud to kuba n'isomero nga n'oluguudo olwiddayo luyugavu for the first time in this district. Ensure even if it is local, waireni kudirenge edo mutawuni lere zirajja kwekalakasa Buyende kuba bategeera nti eyo ni type ey'enguudo yebalikola wano. Twakola mu ensobi eyira twajja mu hoteri twasaba mukene bwe twalengera ali kuli empuuta twajja twekalakasa. Ayi leero tutegeire tusabye low cost sim era ide wano 4 kilometers ni town council idi werokaminga ni council yona and I think the whole country kubeera twamasi twayogera mu kunimu hosi yene era ku nsonga edindi otinedo. Ekyokubiri nenda okwongera okunyweza nti Buyende ya leero baba ekyuseemu tutandika okulooza nga tukulooza ahead tikuyira mu ntalo na kusiruwaza bantu nuclear eri kuita olukiiko olw'awaduuzi bayikiriza nti gaire batunaga ku university ya Jesoroti kubanga 1 twalemwa okufuna eka 18 edeitaka de bali kwenda twaba tuzira university eri kumpi na Kisale kya Novi n'ebindi bano bali kuidotawo vocational institute technical institute enakola ku welding n'ebiki abantu ng'omutwalo omulamba n'ebyo bali kwenda bakole wano bayikiriza okutaala eddwaliro referral hospital eri international enakola ku those nuclear radiation era n'oluguudo olusobola okusitula emotoka editambulira ku Fanisedeki emitwalo 5 lulina kuba lugumu lwamaani balubise ebudondo kuba lunoligano wale ku kigetwere ati tusobola abitana buzito obwo era bayikiriza nti bajatawo satellite station batewo ni ame barracks enakuuma ekintu ekyo. Ebisigairo byona twayikiriza kanyani mukuluwo nti onabigano n'owundi ajaba tuyungaku babenga ku lukiikolo nga buli kye baliteesa directly kidowa musendwa era twayikiriza kanyia nti tuli kujja okola ekisoboka ajja aboneku ebijeeri abiwuliranga bubulire aye alikwenda kubona emeeri edo entontono era mbona ajja akikolaku n'abandi atuuke yajja akoleki abibone era bwe twagemagaine ne internal security ku national nani ku State House bayikiriza nti bali kuida mu Buyende kuba
Kyoga Basin ye bali kwirako okusimamu amafuta oil and gas after Albert. Mu magombolola gano ku district bali kwira okutandika okusima ku lubalama olw'Enanda babona amafuta gene gegali. Aye era niye banasima nga bajja asasulira oyo banasimaku be bajje mu maiso. Ebirungi bingi mwidire mu n'ekirungi ekyebikaza ekyuma eiringa ekida n'ebizibu byakyo. Katusuubire nti bakolenga be bakola ebwayuya buli igulo waliwo kosita ibiri endabagala ab'entumbu enene n'eninde endeyiga benda afaanana mu DPC bagatwala ebwayuya buli igulo ekosita ibiri diti nkomeiremu awo eyo samale eyabyakolera bakobe ng'oliwo n'oyo ng'aliwo oire eyo bande mangu mwite mugemagane ni system tukikolera ndibye wano ekimpeneiza tinakaidye lwa kusoma n'olundezi ngoli tyasomaye nga ndi mukenenva ku lubalama eyo nayongeraku obulema ngoli tyasoma ku ngoli eziraidi kikyendi era ngoli tyasoma ku obwongo ni bubaawo ngoli nimangalaine tali kunegoma nakati wempayi yaku naye emyezi ebiri oba nandi musikiire kuba yaku nimusoka emyaka ena batuka yaidako emyezi ebiri yeyongeremu emyezi ebiri oda kweyongerako obukodyo bungi abo obe ne bonwanisa obulungi because I will do it. I want to do it. Ngenda okukubira abantu omulanga omukolo ogw'okusomesa wano nze kobe ekyama kino dada Gasemba kojja wange n'Edison bansika ino. When I first came nali mubaadhi kunga nkola n'amaato n'akola n'ebindi bandeeta muno okusala emiti abantu bakiddukira bansembeza baba bwe yafa Gasemba n'omuntu ku bantu omukaaga beyandaga mu kyalo kino time kemu Gasemba ng'afa kulu wange nibalwowa n'abandi Gasemba yalwala ekigere nga watabamu mutosula naye mu nnumba mwebale bavire Kampala abaana Buwaidha mwebale kwidda abataka baife mwebale kwidda kutini kanile nokusaidi ya abazaire baife bana mukubire ku bazaire baife abengalo kubakubire ino waire bano n'abambaire gawuni nibadita ku mutwe aye nga olwaleero abo bagraduates n'abazaire baife kubanga this is the very first time Buyende Buwaidha is experiencing something like this. So abazaire bana mwebale kusomesa abaana mwebale irale nakambasaba abazaire mwemere kwe muli waire kwidwa n'abantu ababona ayi kambasaba mwire mwemere abazaire batuzalira abaana bana ba top class mwemere abazaire mwemere kwambo nabo mwebale start basara yefe n'isomero kuba baba yali wano mwaka gule bakatandika yagulawo isomero twatandika tubalina abaana wona 15 probably kibiina kirimu abaana 50 aye aba top class bajanga bensalasala kupolampola paka twasigaza at the end of the year 23 children. So nze nenda kuyozayoza new life na kuyozayoza Buyende olw'abaana bano kuba ano nakabonero nti bwetukolera alala ife vision bearers n'abazaire ne leadership eyo district leadership y'oku town council tusobola okuleeta enkyukakyuka n'enkulaakulana agali awamu egalumenyama. So abakulembeza baife mwebale kuba mutukirizaamu ffe be twayita ne tutandika omulimu guno amaloboozi gaali mangi n'abantu batusongasongangamu engalo ye tubanietaba aye imenimu abatwogererawo bakuba abo banaife benda kutuyamba kubona nti tweyongerayo mu maiso. So mwebale ino nze nenda kuyozayoza baana abataka baife n'abantu b'e Buyende n'ab'e Buwaidha mwebale kutubaku kino top class ye graduate nze P1 ejatandika essomero neryo erya New Life Primary School lijali zimba wale na baba yasima Buwaidha omwaka ogwe ya tawe ivunika essomero tujatandika olizimba omwaka guno eyo talina ya myalire ena era omwaliro ogusooka kujja completing ba this year abaana baife aba P1 ne P2 babe nga balina we basobola okusomera ekintu ekyo mwalibere mukikubeera kwengalo kuba omulimu gwa baba gulimu ino era
agutairemu amaani. N'ekindi kirenda okucelebratinga ebisigaire Ivan yabyogeireko okubona nti tulina entambula y'eisomero n'abasomesa baife. Abasomesa baife abakoze omulimu gw'amaani, bano mubakubireko engalo kuba beegayisa abaana baife. N'ekindi twenda okweyozayoza New Life ne badirector ba New Life n'abasomesa olw'okufuna certificate eyo. Tufunye license okuba mu district ekitibwa baba COVID eno ni license etwikiriza okuba esomero lyene erikakasibwa gavumenti. Twikiriza gavumenti etukiriza okukola emirimu nga esomero eri licensed era registered. So mweba abaata amaani okufuna baluwa yaife. Amaliriza nenda okubasaba nti abaana baife n'abagraduates mbaleete ife tujja abasomesa wano P1 tulina abasomesa abatendeke. Tulikwenda abasomesa oba olina omusomesa eyasoma obusomesa tulikwenda abasomesa babiri muleta application daimu wano twenda abawe emirimu kuba ne bano betulina babonabona basoma obusomesa bwa nasale zira musomesa awo ali ku kibaluwa pe bonabona bali trained teachers. So tulikwenda aba P1 bona abasomesa bali trained. So bano omusomesa wa P1 mutuleetere wano ngaye wa kipapula ng'alina yasoma alina empapula ze tudamu omulimu asobola okutweyungamu. Ng'amaliza twafunye tulikwogera ne bakwano baife kuba tubaye twogera n'abantu bangi abaana bakuno bangi abenda okusoma aye olwisi abazaire bafunamu obuzibu mpeera n'eriyo naabo abazirana ku bazaire nga they are total orphans. So nenda okubagamba ti twayogeire ne bakwano baife aba Compassion International bali kwina wano tweyungamu era batusuubiza nti bajja kuleeta sponsorship y'abaana 3 wano Buwaidha. So omukisa ogwo tujja kuwa okusookera irala abali wano betulina bo mu nasale n'abajja okuba mu kibiina eky'olubereberye n'omukisa okujja okusookeramu. So tujja tambulira mu mbeera eyo tulina kuidayo emuli tubakobere engeri etujja okuba nti twongeraku n'abaana abaana 3 betulina bo mu isomero tibawera kutuuka. Owekitiibwa Ivan Chilya ni Engineer Gerald Nisabye, abasomesa ba New Life Preschool, abazaire n'abasomi, abataka b'e Buwaidha, abalangira n'abambeda, basebo ne bannyabo balamwisa mu linnya lya Kristo. Baba Kyabazinga abalamwisa aliyo mukalamu era atyaime entende. Lata Kyabazinga asiimye yantuma mukiikirire ku mukolo guno era ankobye basomera obubaka buno nga bukoba nti ba director ne ba vision bearers ba New Life Preschool nga n'omuli Engineer Gerald Nisabye, Dr. Richmond Wandera n'owekitiibwa Ivan Chilya. Baba akobye nti mwebale ino okutaawo enkulankulana mu by'okusoma mu kyalo ky'e Buwaidha. Mukoze omulimu gw'amaanyi ino era obwa Kyabazinga bwa Busoga bubeenumirizaamu ino. Mwebale ino, mwebale irala. Mu mwoyo mulala ogwo Baba akobye nti yeebaza abasomesa ba New Life Preschool olw'okusomesa abaana baife bulungi era bayiga okwogera Olungereza olukalamu. Yeebaza abakulembeze ba Buyende District Local Government olw'amagezi n'obuyambi bwona bwona bwe mutaire mu kuzimba isomero lino. Mwebale ino. Baba Kyabazinga yeebaza abazaire n'abataka b'e Buwaidha okwedumbira okusomesa abaana baife era akobye nti mwebale okulwanisa obutamana mu Busoga. Awo wasanawo okwengalulana. Era kantwala omukisa guno kulwa Baba nebaze abasumba ba New Life Church kuba bakoze omulimu omulungi mu kusumba n'okwegesa abaana baife empisa ennungi.
nga mmaliriza nenda okuyozayoza abasomi abamaliriza top class era bagraduating olunaku luno. Baba asiimye kuba musomye era mwalaga example enungi mu community eno ey'e Buwaidha. Tubakubire ku mungalo abasomi abo. Era baba akubiriza abaana boona boona ab'e Buwaidha ne Busoga munyweza okusoma kuba mu kusoma n'omuli ebirungi kamaala era ebiseera byammwe eby'omu maiso bitangaavu. Baba Kyabazinga akobye nti timwerabiranga ennono eno nti okutya Katonda n'entandikwa y'amagezi. Kibumba abe niimwe Busoga okwisanya n'amaanyi.